Faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi i le faafofoga maimoa a le tatou atunuu i luga o faasalalauga a le Loa Bay Global Network, ia e pei ona masani ai i aso taitasi. Ala mai o nisi o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i Samoa nei. O le taeao ananafi na maua ai le tala faanoanoa mai le afioaga o Siumu ina ua uma ai le soifua o se taulealea o lo o masalomia na fasiotia e se tasi o taulealea o Maninoa i Siumu lava. O le faalavelave na tupu i le po o le Aso Lulu, o lea ua maliu e faapea tala e faigaluega e kuka i le faletalimalo o le Coconut Beach. O le afiafi lea pe o se taimi o le 8 agai i le 9, sa tafafao ai i laua nei o lea ua maliu ma le na faaoo le oti i le Fiafia Night a le Sinalei e tuaoi lava ma le kokonati i Siumu ina ua manava ala galuega. Ma o i tonu loa na tupu ai le faalavelave lea. O le faamatalaga a se tasi o matai o le aiga o le na faaoo le oti, o ia na moe i lea po, na te le o iloa se mea o tupu. Ae o le vaveao pe a ma le ta o le 5, na fafagu atu ai lona aiga iā te ia mo le ifoga e fia faatino i le aiga o le ua maliu. Sa ia taua o le ua maliu se tagata filemu tele, ma o se uo mamae lava ma le na faaoo le oti. O lana tala, o le mea tonu lava lea e taua pulea e le tiapolo loto, ona o se faalavelave na taua e nisi sa i ai, na tupu lava i lea taimi, ma avea ai le ola o le alii ua maliu. Pe a ma le 21 tausaga le matua, ona o le tuga o manuaga. E le o se mea na fuafuaina o le a tupu, sa fiafia faatasi lava, ae peitai ua osofai lava e le alii o le lalolagi loto ma agaga o ia tupulaga talavou, ua mafua ai le faalavelave. Na talia le ifoga e le aiga o le ua maliu, ae ua taofia nei le na faaoo le oti e leoleo e faatali ai le tulai ai i luma o le faamasinoga e tali atu i ona moliaga. I nisi o tala, ua tuuina atu le talosaga a le Ofisa o le Samoa Chamber of Commerce i le NPF ina ia se i togatagatagai ane lava i le tulaga lea ua faaalia ai le siitia o pasene o tupe toese mai mo saofaga a tagata faigaluega. E 10% lea ua siitia ai mai le 7% sa i ai le tupe e toese mai le totogi o so o se tagata faigaluega i totonu o le atunuu mo saofaga nei i le NPF. O se pepa o faamatalaga na lafoina mai lea mai le Samoa Chamber of Commerce, o se tusi ua tuuina atu i le Malo e toe tilotilo ane i le tulaga o le siitaga lenei, ona o ona aafiaga e le gata i luga o fale faigaluega ma kamupani, a o tagata faigaluega foi. Sa faailoa foi o lenei siitaga e le i faatalatalanoaina faalauaitele i le atunuu, aemaise tagata faigaluega. O le Samoa Chamber of Commerce, o se faalapotopotoga tumaoti totonu o Samoa. O lea faalapotopotoga o lo o avea nei ma sui o fale faigaluega ma tulaga tau galuega mo le manuia o tagata lautele. O le talosaga ma lona uiga ina ia tuuina mai se taimi se i faatalanoa ai lea mataupu ma fale faigaluega, aemaise o le a aafia tele fale faigaluega ma faalapotopotoga tetele e tai pei o le Asosi o Faletalimalo, o le Faalapotopotoga o Tamaitai Faipisinisi Laiti, o tagata faipisinisi mai le motu i Salafai faapea ai ma le Same. O nai tagata faipisinisi laiti ia o lo o taumafai ina ia atinae aua aiga, nuu ma ekalesia. O le manatu la o le Faalapotopotoga o le Samoa Chamber of Commerce e tatau ona faatalanoa muamua le mataupu ma tilotilo pe talafeagai. Ua faaoo ane foi nisi o faitioga i lenei lava mataupu mai tagata faipisinisi o le atunuu. O le ala lea o le lē toe faatali ai o le Faalapotopotoga o le Samoa Chamber of Commerce ona o la latou mau o i latou e faaleoina lagona o le aufaipisinisi ma tagata faigaluega o Samoa. Ua toe taliu le faigamalaga a le Alii Perenise o Haakon o le Malo o Norway, lea sa taamilo mai ai i le Malo o Samoa mo le 2 aso. O le asiasiga a le Alii Perenise i le Pasefika na afea ai Fiti, o Toga ae faaiu mai i Samoa i le aso Tofi o le vaiaso nei, lea sa faatalia ai e le Tamaitai Sui Palemia ia Fiame Naomi Mataafa i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Ua toe taliu le uto, peitai o se faigamalaga ua faailoa mai ai foi le agaga alofa ma le aao mafola o le atunuu o Norway i atunuu o lo o aafia i suiga ogaoga o le tau, e aofia ai ma atumotu o le Pasefika, ina ua ia faailoa le toe faaopoopo ai lea o lo latou sao i le faaputugatupe o le Green Climate Fund, lea o lo o mafai ona foai mai ai seleni aua galuega faatino mo le mafai ona tali atu o atunuu laiti e pei o Samoa i suiga ogaoga o le tau. Na faaalia e le Alii Palemia o Samoa i le la feiloaiga ma le Alii Perenise e tusa ma le $100 miliona tālā Amerika ua toe faaopoopo atu lea e le Malo o Norway i lea faaputugatupe. Sa feiloai atu foi le Alii Perenise i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i lona maota i Vailele, atoa ai ma le asia ai o le alalaupapa i Vaisigano faapea le togatogo i Moataa. O le afiafi ananafi na toe taliu ai le faigamalaga a le alii i lona atunuu. Ua faailoa le tali tetee atu a faifeau e toa-20 i o latou moliaga o lo o molia ai i le Faamasinoga. O lo o molia faifeau taitasi i moliaga e lua, o le lē totogiina o lafoga ma le lē faatumuina o pepa e faailoa ai le aofaiga o tupe e maua e fua i ai lafoga e tatau ona tuuina atu i le Malo. Sa tulai atu le alii loia o lo o tulai mo faifeau ma faailoa atu o lo o ua tuuina atu i le resitala la latou talosaga e aveese ai le talosaga sa tuuina atu mo se poloaiga a le Faamasinoga e faaleaoga ai moliaga faasaga i faifeau, ae faaauau pea le mataupu. Sa faailoa foi e le alii loia le tali ua tuuina atu e faifeau e ala lea i lo latou teena ai o moliaga o lo o faasaga atu ia i latou. Na toe talosaga foi le alii loia ia Alex Sua ina ia tuuina atu lenei mataupu i se aso e fetaui tonu ma le maea ai o le fono tele i Malua o le tausaga nei. Ua tuuina mai ai la e le alii faamasino ia Leota Raymond Schuster le aso 1 i le aso 2 o Iulai o le tausaga nei e faagasolo ai lea mataupu i le faamasinoga. O le aso ananafi na tufatufaina ai tusipasi o le aoaoga na auai ai le silia i le 10 tinā ma tamaitai o lo o i ai le faanaunautaiga e avea ma faatonu o fono faatonu o faalapotopotoga po o Matagaluega foi a le Malo aemaise nuu ma afioaga. O lea aoaoga o lo o faatino i le fesoasoani a le Ofisa o Malo Aufaatasi ma o le lona tolu ai lea o aoaoga faapea ua faia. Na faaalia o le polokalame a le UN faatatau lea i tamaitai avea ma taitai o lo o aumai ai le seleni lea o lo o faatupe ai aoaoga nei. Sa matauina le auai ai o nisi o tamaitai o lo o i ai nei i tulaga maualuga i totonu o le atunuu ma avea foi ma pule sili i nisi o Matagaluega a le Malo, faapea ai foi tinā ma tamaitai o lo o avea ma sui o le Malo i afioaga taitasi. O mataupu sa aoaoina ai e i ai Tulafono e limataitaiina ai galuega a faatonu, o fuafuaga faataatitia alualu mamao a faalapotopotoga, mataupu tau le va o faatonu ma le Pule Sili, atoa ai ma le iloa faitau tala faatatau o tupe. O Me o le tausaga nei, lea o le a toe faia ai foi lenei aoaoga taua. Ma le tatou tala mulimuli, o lo o masalomia o se ulugalii na misa i luga ane o le afu i Tiavi, lea na taua na faalogo i ai se aiga latalata ane o faataitai o atu se tamaitai ma ripoti mai ai i leoleo, na mafua ai ona valaau faatopetope e leoleo ma le fuimu le sailiga i lea lava afiafi, ona na faapea molimau, na tulei i lalo e le tamaloa le fafine se i tulou. Peitai e tuneva ane lava le po o le Aso Lulu, e le i maua lava se tasi e tusa ai o nei mau ripoti. Pau le tulaga lelei, o lo o maua le numera o le taavale ma ua faagasolo i ai suesuega a leoleo. Na faaalia e le Alii Komesina o Fuiavailili Egan Kyle, na taofia lava suesuega ma galuega i lea mataupu i lea po ma faailoa mai ai loa, ai lava o se ulugalii na misa ma toe o ese mai ai mai lea nofoaga, lea na sese i ai masaloga o e na molimau. Faailoa foi e Kyle, na naunau lava leoleo mo le saogalemu o le tamaitai, le ala na ala ai ona sailia le taavale ma tuuina atu le numera, ma ua maua ai le taavale laitiiti o le Toyota Sedan. Ua tuuina atu nei la lea mataupu i le vaega o le sauaga i aiga i totonu o le Ofisa o Leoleo mo a latou suesuega i ai. Tala ia mai Samoa mo lenei foi vaiaso, maua se aso sa manuia i lau maimoa faafofoga i luga o le tatou Loa Bay Global Network i lenei itula o le afiafi. Manuia taaloga o totoe o le Manu Samoa. Soifua ia.